Assalamu alaikum warahmatullah. Toi aijja ekkán zedún Rohingya ókkol asó, Rohingya ókkol ín beggúnolla ekkán kúcir hóbor. Kúcir hóbor ennán kiyán hoilé, toi aijja bout din ódde añárar komiunitir mazé eén ekkán ham solibó hoódde héndilla fúna za, ze ham gán niki bút, bút óibo, Rohingyattu lidar basibó, héen hoi hoiyóre aijja hotá kotá soledde bout din óiye. Tóile fainali gotá háliya e lidar gín basá giyé, 500 maincóre lidar hísabe Rohingyar torfóttun basá giyé. Tóile aijja e manúic gínoré foriso diyum, e manúic gínoré foriso donor fore manúic íne ki ham goríbo de, Rohingyar lidar ókkol ín uçíyore ki faida óiye de, ennán onoráre añí step by step zanai diyum. Tóile foila foriso diyum de, lidar fañszon baiccé de ín honno honno. Tóile lidar ín ki táibo de, ar ín ki no táibo de né? No, tákibo. Tóile ki hone ki ki ham goríbo de, hénnanoré onoráre step by step zanai diyum. Tóile lidar foila fottóm uggúar nam óilde Soidullah buli hoó, zibá niki kemp 15 Bormar mazé íba tákito de, Busidong state or mazé íba tákito, zibá niki Moloi Soidullah buli hoilé sine, íbaré aró ekkán cic loi sine de kiyán hoilé FDMN or chairman buli hoilé sina za. Nombor 1. Tóile nombor 2 mazé óilde eén uggúa manúic zibá niki Mastor Jahangir Alom buli hoilé sina za, íba tákito de Bormar Mondu state or mazé tákito Jahangir Alom buli hoiyóre, íba ehón táke de kemp 1 ir mazé táke. Jahangir Alom hoó de íba, íbar Bormar zaga óilde Mondu. Tóile 3 nombor mazé areggúa asé de íba óilde Kim Mong buli hoó, íbar arekkán nam asé, ziyánor nam niki Mastor Rofik hoilé sina za. Tóile íbaré aró sina za de kiyán hoilé, ehón kemp or mazé uggúa board exam goríbo buli hoiyóre, zibá niki bicí mehénnot goródde asé, e mehénnot íba full fil íbar mehénnot asé de, yián loiyóre íbaré yó de board exam or chairman buli hoiyóre íbaré sina za. Tóile 4 nombor mazé uggúa manúic zibár nam niki Mastor Suaib hoó, zibá Bormar Busidong state or mazé tákito. Tóile íba Mastor Suaib zibá asé, íba arekkán íbaré sina za de kiyán hoilé Kayapuri hoiyóre ziyán lamba ciya school asé, e Kayapuri school yíanor head teacher buli hoiyóre, toi Mastor Suaib hoó de íbaré sina za. Tóile areggúa manúic asé zibá niki Mises Sajeda Begom. Tóile híbayó hoó de itará fañs zonor lói involve goríyore Rohingyalla ki gorá zaibo de yíanor babote ham gorí aibó de yíanoré dahá zar. Tóile ítara ki ki ham ókkol goríbo de hénna onoráre step by step zanai diyum. Incállah onorá diyan diyóre saiba, onorá day by day onorá inor babote hóbor faiba. Assalamu alaikum warahmatullah.